O yong. Miya khe nono malaya la ha. Miya, miya malaya bla. Yong ang miya haba thangma tongo, mai gai tongo. Miya ang nini oro haijago ka. Ano saka. Sa saka. Ano sajago. Hingke chwng oro hai thangma nwng bai malai liya. Khe, ang bwrwi mai gai thang saliya ta nwngno. Tehe bolongo thango hwnwi sao. Hingke chwng o bai khoroksa nono hamjagwi ri rok rohormani tonwi kabo khata. Hingke nwng bai le malai liya. Hingke nono saya de ba? Saka. Ri rok ri phaio hwnwi sa saka. Oh. O yong. Tama thukba no kharok nwi. Bui se abo bui nini bui nono nugwi hamjak ta. Hingke nono rohor rima ta. Oh. Hingke nwng ang nwng bo nogo kwrwi hingke miya. Sarigo hai phuru. Boro sa nwng aphuru. Mairai tong ta. Oh. Ayo, rat kapra bwkha. To abono ta chwng oro hai thangkha. Ang khade ang twi nugwi thangmani. Kha kharap paikha. To, hingke oro hai mani, oro bo kwrwi. Hingke nogo lai thangkha ta. Ta mankha sa tini kheno. Sikamuk. Sikamuk tla hangseno. Kono tlang ya phano. Tini boro phalaina sa bazaro da? Bazaro da phalai jao na? Bazaro da teisa phalaina? Obo de, gorong kwlang lai tamo na, yong. Oh, oh. Gorong kwlang thang lai ta. Paijak, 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 paijak. Hingke bwsa nono sa nwng sikamuk ni? Ha? Bwsa kwlangna sikamuk ni? Bwswk sikamuk narwkna? Doda yong. Oro no phalsinai nwng tini khe? Phalsinai. Tam tam mankha tini khe mikhum chok, samsota, muitu, elengsa. No, sono mankha ta. Ta biro nung do phang thung yo. Tamla khai ke nai. O miya, miya khe haba thang ta na. Haba ma thang ma tong ja kha. Oh. Aboni malaya ta chwng miya khai thang kha. Hingke aro tongno phalai ke, tong aborok phai ke do, yong song phai ke, haba thang sa tu dini ang poi. Yang khai kalno pok thang kha. Oi tini tui meeting mo kubui nang. Hingke bai bai, bai bai malai kha nogo. Khrap cha. Hingke kumui khe kwkwi tongo, ulo haikhe abo bo. Hingke chwng ri rok simi kabui phaikha ta. Nwng bai bo malai liya hingke ba. Boi naiwi nono hamjagwi rohor kha ta. Aswk boyoso kosto khaio hwnwi hamjagwi rohor kha ta. Hingke nini kunu aro ma mankha? Kunu nini chumjaknai rok ma man? Tamo tong? Miya phai man de. Dulai bisina chador kangsa. Rignai kangsa. Rignai rok ma mankha? Rignai kangsa mankha. Oh. Ang nogo tang ba da. Sido ang abo bo se rohoro ang kholok naijak ya do. Hingke tam tam mankha hwnwi abono nono swngmani. Dulai mankha nini? Dulai. Rignai tei tam mankha? Blouse rok to tong? Kwrwi, naijaya ta. Oh. Tongna. Aw, aw. Je boro homa ta. Bag thaini hin sao. Aw, aw. Bag thaini no. Hingke nwng tini obo phalwi bwswk rok mano? Bwswk mano ne yong. Nini hisabo yong bwswk rok mano oro tini? Oro bwswk mana tong yo. 100, 150. 100, 150 kawan ta. Paijak kha ba? Aw, aw, paijak kha ba. Paijak kha ba, nogo phalian ta. He da yo. Hindi yong, hindi. Hindi. Nadi, nadi. O yong. O yong. Abo phalwi, nwng teisa najak di. Ang yang hachalo thanai tini khai. Nono yang thanai ang. Yang saka. Yang, yang dolai o thanai dolai. Ayang samono. 82 mile. Ha? Tini phirok liya. Tini phirok liya ang khor se wngya no. Teibo sal kholama. Ma, oyo. Hingke yang nono yang twi nuhuma yang at kaisa nuhuri hingke. Hingke miya bo haijak. Akolom ni mana ayong ang oro satui kwchang ni yang ma phai kata. Miya bo phai. Tuku mali ang kai. Miya bo phai thangmani malai liya hingke ba. Tini malai thangsini. No, no. Doha ko yang. No, ang miya. Bai. Tini o mithi mani kubui ni te. Khrap. Sa nang sok ko yang. Omo teisa phalwi yang. Nwng teisa phalwi kwlang di. Thangka yang do. Do male no. Aw, aw. Lino. Oh. Yo. Thangka yong do. Amo nwng khalai kwlang bai di. To. Ta kap di yong, kap di to. Ha? Nuk kap di tong na. Meham twi ya yong. Ta kap di yong. Ha? Tangwi, tangwi yong, tangwi. Ha? Tangwi. Nahe kono ya abo bui hamjagwi se. Amtwi ya yong, amtwi ya. Ta kap di. Chwng tong bwla nini bagwi. Chwng bai chwng, chwng bai chwng hamjak laiya khe sabo hamjak lai sina se. Chini dopha bai dopha, chini jati bai jati hamjak laiya khe ba. Haya da ba. Abono. Do yong, wngkha, wngkha. Khalai thangsi de do nang kisa. Do, do, do. Do. Do, yong. Do, do.